إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. رب اشرح لي صدري، ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Сийлахь волчу АллахӀа кху безачу мархин батте даьхна вай. Дала къинхетам бина-кх вайх, вайна ял яккха, кху мархин батте вай даьхна. Сийлахь волчу АллахӀа кху безачу мархин баттахь, таханлера рузбан денахь кху маьждиг чохь гулдина цхьаьнатоьхна вай. Сийлахь волчу АллахӀа шена безаш болчу нахана дина долу дика дина-кх вайна, хӀара мархин бутт кхаба вайна пурба даларца. ХӀара мархин бутт, сийлахь волчу АллахӀа шена чохь шайтӀанаш дӀадоьхку бутт бу хӀара, шена чохь йина йолуш йолу Ӏамал са йоккху бутт бу хӀара, Къуръан бутт бу хӀара, сийлахь волчу АллахӀа вайга баийтина. Сийлахь волчу АллахӀа Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. Нахана нийсо йохьуш, мархин батта чохь Дала доссийна хӀара Къуръан, боху сийлахь волчу АллахӀа. وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه. ХӀокху мархин батте ша ваьллачо и мархин бутт кхобийла аша, боху Дала. Вайна фарз дина тӀебуьллуш ву сийлахь волу АллахӀ хӀара мархин бутт кхаба. ХӀара мархин бутт кхобийла аша, хӀокху мархин батте ваьллачо. ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Амма цомгуш волчо и мархин бутт кхабалур йоцуш йолу цамгар ю шуна хӀокху Дала хьахийнарг. И мархин бутт кхаьбча хьан син кхераме долуш, и мархин бутт кхаьбча хьан йолуш йолу цамгар кхин а кӀарглур йолуш, чӀагӀлур йолуш, хьоьга лоьро ма кхаба мархин бутт, хьуна и кхаьбча мегар дац аьлла йолуш йолу цамгар ю шуна хӀокху Дала хьахийнарг. И цомгуш волчу мархин бутт ца кхаьббарг, я новкъахо хилар бахьана долуш, новкъахо, мусафир ша хилар бахьана долуш ша мархин бутт ца кхаьббарг, فعدة من أيام أخر, мархин бутт дӀабаьлча доькхийла цо шен марханаш, боху Дала. ХӀоккхахь могуш воцчун бехказло елира сийлахь волчу АллахӀа мархин бутт ца кхаба. Амма цамгар шина кепара хуьлуш ю. Шена гӀоле хиларе дог догӀуш йолу цамгар ю, цхьа зама дӀаяьлча гӀоле хилла дӀавоьдуш стаг. Шена гӀоле хиларе дог ца догӀуш йолу цамгар ю. Валлалц стагегахь дегӀехь лаьтташ йолу цамгар ю иза. Оцу шина цамгарх муьлхха цамгар а лоьро хьуна марха кхаьбча цунах зе совдер ду, хьо мегар вац, хьо лийр ву аьлла йолуш йолу цамгарш ю уьш Дала марха даста бакъо елла, марха ца кхаба бакъо елла. Шен дегӀаца гӀоле хиларе дог догӀуш йолу цамгар йолчо хӀун дийр ду техьа? Шен дегӀера и цамгар дӀаяьллачул тӀаьхьа, мархин бутт чекхбалаза балахь, шен марханаш кхидӀа кхобур ду цо, шен дисина долу марханаш доькхур ду цо мархин бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа. Шен дегӀаца гӀоле хиларе дог ца догӀуш йолу цамгар йолчо хӀун дийр ду? Мархин бутт дӀабаьлчи, шега ца кхабаделла долуш долу марханашна кафарат лур ду цо. Иштта сийлахь волчу АллахӀа нахана нийсо йохьуш, Къуръан доссош баийтина бутт бу хӀара, хӀокху батта чохь сийлахь волчу АллахӀа вайна дика деш Лайлатул-Къадр буьйса а елла вайна. ШайтӀанаш шена чохь дӀадоьхкуш бутт бу хӀара, Дала къиношна гечдеш бутт бу хӀара, сийлахь волчу АллахӀа жоьжахатенах хьалхавуьтуш бутт бу хӀара. ХӀара бутт кхаба ма-безза кхаьбначунна. ХӀокху баттахь хӀотто ма-дезза Далла ламаз дӀахӀоттийначунна, хьаставала ма-везза Далла хьаставеллачунна, Дала къинош гечдеш, жоьжахатех хьалхавуьтуш бутт бу хӀара. Сийлахь волчу АллахӀа Къуръан чохь боху: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. ХӀай Деле ийман диллина болуш болу нах, хӀай Дела цхьаъ вина болуш болу нах, كتب عليكم الصيام, шуна тӀехь марха фарз ди ша, كما كتب على الذين من قبلكم, шул хьалха дӀабаханчарна тӀехь и марха фарз дарх терра, шуна а фарз дина тӀедиллина-кх ша и марха кхабар. لعلكم تتقون. Баккъалла Делах кхоьруш Далла хьасталуш хир дац техьа шу? Делах кхоьруш Далла хьасталуш хилалаш бах вайга сийлахь волчу АллахӀа. Делах кхерар хӀун ду техьа? Цу Далла хьаставалар хӀун ду техьа? И Делах кхерар стаг шен даг чохь ду-дац муха хуур ду техьа? Делах кхерар дер ду сийлахь волчу АллахӀана хьо Ӏеса хуьлуш долу хӀуманна тӀехьа, цу Ӏеса хиларх духакхеташ хьо хилар а, цу Ӏесаллий тӀехь ахь хьо Далла ца гайтар, и ду хьуна Делах кхерар. Сийлахь волчу АллахӀана муьтӀахь хилуш долу хӀуманахьа, Дела реза волуш долу хӀуманехьа, цу хӀуманах хьо вухаветталуш ца хилар а. Далла Ӏеса хиларх духакхетар а, Далла муьтӀахь хилар тӀехьа хьо даим хилар ду хьуна Делах кхерар. Иштта Дела реза волуш, Дала хьайга де аьлла долуш долу хӀума хьо деш хилар ду хьуна Делах кхерар. Дала ма де аьлла долуш долу хӀуманах духакхетар ду хьуна Делах кхерар. Дала хьайна лерина долуш долу хӀуманна хьо собаре хилар ду хьуна Делах кхерар. Баккъалла хӀара мархий бутт доккха хӀума ду шуна, хӀай бусулба нах. Баккъалла Дала дина вайна дина доккха дика ду хӀара. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь хӀун бах? Къинош гечдеш бутт бу бах хӀара. من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ХӀара мархий бутт кхаьбнарг Дела цхьаъ веш, цуьнан элча бакъ веш, дилла ма-дезза Деле ийман диллина, хӀара мархий бутт Дала шена тӀедиллина фарз дуйла хууш, хӀара ца кхаьбча ша къа деш вуйла а хууш, хӀара кхаьбча ша Далла хьасталуш вуйла а хууш, Делера йоле са а туьйсуш, Дала ял лур ю шена Дала мукъалахь аьлла, са а туьйсуш хӀара мархий бутт кхаьбчунна, غفر له ما تقدم من ذنبه, Дала дӀадахана долуш долу къиношна гечдийр ду цунна. Дала дӀадахана долуш долу къинош гечдийр ду бохург и кӀезиг хӀума дац, хӀай бусулба нах. ХӀара мархий бутт кхаьбнарг аьлла билгалбина элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхана дуьйна кхобур бара ас бохуш юккъехь денош а ца дуьтуш, хӀара бутт болабелчхьана, Дала шена тӀедиллина фарз дуй хууш, хӀара бутт чекхбаллалц, хӀара бутт кхаьбначунна, Дала хьарам динчу хӀуманах шен бӀаьрг ларбеш, Дала хьарам динчу хӀуманах шен мотт ларбеш, Дала хьарам динче куьг ца кховдош, Дала хьарам динче ког ца боккхуша, Делера йоле дог догӀуш хӀара бутт кхаьбчунна сийлахь волчу АллахӀа дӀадахана долу къинош гечдийр ду цунна. Цунна тептар цӀена хир ду бохург кӀезиг хӀума дац шуна, хӀай бусулба нах. Баккъалла доккха хӀума ду шуна иза. Дала шар чохь цхьазза вайх беш къинхетам бу-кх хӀара, боккха къинхетам. ХӀокху шар чохь ма дукха къинош гулделла хир ду вай, вайна лууш а, ца лууш а. Дала оцу къинош гечдина, оцу къинош цӀандина вай дӀахӀитторра доккха хӀума ду шуна иза. Иштта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь бах: «من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Мархий баттахь буьйса денйинарг, и мархий бутт Дала фарз бина тӀебиллина буйла а хууш, и ца кхаьбча шена къа дуйла а хууш, Дала ша къелоцур вуйла а хууш, и мархий бутт бусулба дин бах шех цхьа бух буйла а хууш, и бух эшна хилча шен бусулба дин эшна хуьлий а хууш, и мархий бутт кхаба а кхаьбна, оцу мархий баттахь буьйсанаш денйинарг, и буьйса денъяр юкъадогӀуш ду шуна, хӀай бусулба нах, таравихь ламазаш дӀахӀиттор. Таравихь ламазаш дӀахӀиттор. Иштта и мархий бутт денбинарг а, и буьйсанаш денйинарг а, «غفر له ما تقدم من ذنبه». Дала дӀадахана долуш долу къиношна гечдийр ду цунна. Ма боккха а бу-кх и элчано вайга боккхуш берг. Марханаш кхаьбначунна, оцу юккъех марха а ца далуьйтуш, Дала къиношна гечдийр ду цунна дӀадахана долу бах вайга цхьана хьадисехь, иштта бах вайга элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма хӀоранний хьал бес-бесара ма хуьлу. Мусафир волуш, хьанал некъ эцна новкъахочунна ца кхабалуш меттиг а хуьлу и марха. Цу хьолехь оцу хьадиса юккъара ма волу иза тӀаккха. ТӀаккха хӀун дан деза? ТӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь аьлла-кх вайга: буьйсанаш денйинарг мархий баттахь, Дала цунна дӀадахана долуш долу къинош гечдийр ду. Бакъ ду, ша долу терхье ван ца ларо-кх, хьо воьдуш-вогӀуш новкъахь нисло, юккъара долу хьан терхь. ТӀаккха хӀун дан деза бусулба стаг? Делера шена ял йола еза дог догӀуш волу стаг хӀун дан деза тӀаккха? ТӀаккха цунна метте дӀахӀуттуш, кхин цхьаъ ду-кх вайн. Кхин цхьаъ хаа бу вайн элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам. قال النبي صلى الله عليه وسلم: «من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Лайлатул-Къадр буьйсина, и буьйса денйинарг, цу буьйсина ламазаш динарг, ламаз дӀахӀоттийнарг, и мархи бутт Дала тӀебиллина фарз буй хууш шена, бусалба дин арканашех цхьа рукну и юйла а хууш, Делера йоле са а туьйсуш, Дала шех къинхетам баре са а туьйсуш, Лайлатул-Къадр буьйса денйинчунна хӀун хир ду техьа? «غفر له ما تقدم من ذنبه». Цунна дӀадахана долуш долу къинош гечдийр ду боху сийлахь волчу АллахӀа, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма тахана хьовсийша, сийлахь волчу АллахӀа вай гулдина хӀокху маьждиг чу хьадалийна. ХӀокху маьждиг чу бахказа ма дукха нах бу-кх. Марханаш ца кхобуш ма дукха нах бу-кх, и марха ца кхобуш. Кхаба могушалла а йолуш, кегий а болуш. Мархи бутт ца кхобуш ма дукха нах бу. Соьга стройкехь болх балур бац марха кхаьбча бохуш. Суна балха тӀехь ницкъ хуьлу марха кхаьбча. Хьо Дала нисвариг, сийлахь волчу АллахӀа вайна шена Ӏибадат дан кхоьллина дай. Вай дуьххьарлера Ӏалашо хӀокху дуьнен чохь Далла Ӏибадат дина, Далла хьаста а делла. ХӀара мархи бутт кхабар ма ю вай дуьххьарлера Ӏалашо. Ахь стройкехь беш болу болх цул тӀаьхьа ду. Ахь кхечухьа беш болу болх цул тӀаьхьа ду. Хьан мацвалар, хьагвалар цул тӀаьхьа ду и ша дерриге. Доккха хӀума хӀун ду хаьий шуна? Стаг ву бохуш волу стага, къанбелла болу зударш, вай ден-наноша кхобуш долу марха ца кхабадалар. Лам санна дегӀ дина волуш волу стаге марха ца кхабадалар. Зударша кхобуш долу марха ца кхабадалар. И ду-кх доккха хӀума. Зудчуьнгахь долуш долу деналла доцуш стаг муха хир ву техьа? Зудчуьнгахь йолуш йолу къонахалла йоцуш стаг муха хир ву техьа? Марха ца кхабало боху, и хӀун ду? Стройкехь балхахь вар бохуш марха ца кхабар, и хӀун ду? Доьзалхочух болуш болу зударий бу вайн марханаш кхобуш. Доьзалхочух йолу зудчуьнга кхабалуш долу марха стаг ву бохуш волу стаге ца кхабадалар, и хӀун ду? ВаллахӀи ду и доккха эхь. Делах эхь ца хетар ма ду иза. Дала ша кӀелхьарвалуьйтур ву моьттехьа цунна, ша стройкехь балхахь вара, со стройкехь балхахь ву, соьга марха ца кхабало аьлча. ВаллахӀи, валуьйтур вац. Доьзалхочух йолуш йолу зудчунна-м ца магийна сийлахь волчу АллахӀа цхьа а бехказло йоцуш марха даста. ТӀаккха лам санна дегӀ дина волу жима стагана магор ю те, лур ю те и бехказло? Дера лур яц. Дера лур яц. Иштта атта дац иза. Дала хьуна хӀара мархий бутт кхаьбча, хьан дӀадахана долу дерриге а къинош гечдеш хилча, хӀокху мархий бутт чохь хьо таравихье веана, ахь таравихь ламазаш дӀахӀиттийча, хьан дӀадахана долу дерриге а къинош Дала гечдеш хилча, Лайлатул-Къадр буьйсина буьйса денйича, хьан дӀадахана долу дерриге а къинош Дала гечдеш хилча, и йоккха ял Дала вайна луш хилчи, хӀара мархий бутт ца кхаьбчунна мел доккха таӀзар хир ду. Доккха хӀума ма ду иза. Дуьнен чохь йолуш йолу кӀеззиг зама бахьана долуш стага шен дегӀ жоьжахати чу кхоссар. Доккха хӀума ма ду иза. Дала вайх къинхетам бан гӀерташ, хӀай шен лай, шех къинхетам бийр ма бу шух. Оцу къинхетаме дуьйлайша бохуш, марханаш кхабаре вай кхойкхуш хилча, ламазаш даре вай кхойкхуш хилча, Далла хьастадаларе, шена хьастадаларе Дала вай кхойкхуш хилчи, вай оцу Делан кхайкхаман жоп луш ца хилча, и ду-кх доккха хӀума. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь боху: «إن لله تعالى عتقاء في كل يوم وليلة، وإن لكل مسلم في كل يوم وليلة دعوة مستجابة». Баккъалла АллахӀа хӀора денахь, хӀора буьйсанна, хӀокху мархий баттахь жоьжахатенах лай хьалха буьтуш бу ша боху. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала жоьжахатенах лай хьалха буьтуш бу боху. ХӀора денахь, буьйсанна а хӀокху мархий баттахь. ХӀора бусулба стагана хӀора денахь а, хӀора буьйсанна а хӀокху мархий баттахь жоп луш долу доӀа ду боху Дала луш вайна. Ма доккха хӀума ду иза. Хьовсийша, ма дукха беза сийлахь волчу АллахӀана шен лай. Ша ва ма веза цхьаъ вина, бакъ вина шен элча, элча ву аьлла тӀе а лаьцна, дилла ма деза шега ийман диллина болуш болу нахах ма боккха къинхетам бу Дала беш берг. Жоьжахатенах цунна ворта хьалхийта. ХӀора денахь, буьйсанна а жоп луш долу доӀа цу стагана далар, ма боккха болх бу иза. Иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Салманул Фарисих хьадеана хьадис ду: «من فطر فيه صائما كان له مغفرة لذنوبه». Оцу мархий батта чохь марха долуш волчуьнга марха дастийтичи, чу а кхайкхина цуьнга марха дастуьйтийла цо, я новкъахь марха дастуьйтийла цо, марха дастийтича, Дала къинош гечдийр ду цунна. «وعتق من النار», жоьжахатенах хьалха а вуьтур ву, цуьнан ворда жоьжахатенах хьалха а юьтур ю, وكان له مثل أجره من غير أن ينتقص من أجره شيء. Ахь марха дастийтина волчун йолах хӀумма а эша а ца деш, цунна йолуш йолу ял а лур ю хьуна. Боккха болх бац и тӀаккха, бусулба нах, вайх Дала беш болу къинхетам. КӀезиг хӀума дац хӀара марха. Ибн Раджаб боху, Дала къинхетам бойла цунах: الصائم في ليله ونهاره في عبادة. Марха кхобуш верг шен денахь а, шен буьйсанна а Далла Ӏибадатехь ву иза. Марха кхобуш верг оцу мархи батта чохь денахь а, буьйсанна а Ӏибадатехь ву иза. يستجاب دعاؤه في صيامه وعند فطره. Цо марха кхобучу хенахь цо деш долу доӀанна а жоп луш ду, цо марха достучу хенахь цо деш долу доӀанна а жоп луш ду. فهو في نهاره صائم صابر. Мархий денахь, багахь марха а долуш, Далла Ӏибадат а деш, Далла Ӏеса хиларх ларлуш, Далла муьтӀахь хиларехь собаре волуш ву иза. وفي ليله طاعم وشاكر. Оцу мархий баттахь буьйсанашкахь а хӀума кхоллуш ву иза, Далла хьасталуш ву иза. Элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадеана хьадис ду-кх: ثلاثة لا ترد دعوتهم. Кхаанне доӀанна Дала жоп лур ду аьлла. Кхаанне доӀа Дала духатухур дац аьлла. وذكر منهم الصائم حتى يفطر. Оцу кхааннах цхьаъ а элчано хьахийнарг багахь марха а долуш Деле доьхуш верг ву-кх, и марха дасталц. Багахь марха а долуш оцу денахь Деле деш долу доӀанна Дала вайна жоп луш ду. Амма вайна ма моттийла, кху мархи баттахь вай Деле доӀа дича, вайна сиха цу доӀина жоп делла дӀа ца хӀоттийча, вай бӀаьргашна хьа ца гича, вайна Дала жоп ца делла ма моттийла вайна. Дала доӀина жоп далар масех кепара ду. Дала доӀина жоп далар сиха жоп луш дерг ду, вайна и сиха жоп делчи, вайна и пайдехьа далахь. Дала доӀина жоп даларра тӀаьхьатоттуш дерг ду, и тӀаьхьатеттича вайна и пайдехьа далахь. Дика хууш верг АллахӀ ма вай. Дала доӀина жоп далар эхартахь вайна гечдар ду. Эхартана дӀадуьллуш, вайна жоп луш долу доӀа. Сийлахь волчу АллахӀа кху мархи баттахь вешан къиношна гечдина, Дела реза волчу агӀохь Ӏибадат а дина, Далла хьаста а делла, кхана догӀур долчу къематденахь сийлахь волчу АллахӀа марханаш кхобуш хилла болчарна кечйина йолуш йолу Райян олуш йолу ялсамане неӀархула вай элчанна тӀаьхьа а хӀиттина, ялсамане гӀур долчарах дойла-кх вай. وأقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ويا فوز المستغفرين، أستغفر الله.